age tuáñr ARU re mozbut goró goi. Tuáñr ARU mazé manúic ziín asé, elómdar asé, híine Mogoré fosón goré dé. Híine Ruáingga zatoré fosón no goré. Híine Mogoré bol de dé, Ruáinggaré bol no de. Tuáñr ARU mazé ziín elómdar asé, híine Ruáinggaré sáñt no de, Mogoré sáñt de dé. One no dehó? Sodor báiyor video mazé zaiyaré, ziín ARU mazé spokesperson boinné, tará nize zai ki hoiyé? E Mogoré sáñt do, e Mogoré sáñt do, e Mogoré sáñt do. Tuáñttú mana goríbar hók accíl né, DG sáb? Tuñí mana goijjíla né? Hétolla zeto dhoilla óiye, beggín tuáñr kosúri diyum dé. Honikor kosúri nái. Honike muúmikká zai no fare, hoddé óile DG sáb tuáñr duara zai no fare dé. Uggúa gura fuaiyó hoibó. Kiyólla? Tuñí fura Ruáinggar maa baf boinno. Tuñí fura Ruáinggar maa baf. Manúic uggúaye hórafi gorér, golot gorér, añára ítararé no siní. Añára sinnúm dé tuáñre. Kiyólla? Tuñí fura Ruáinggar maa baf boinno dé hétolla. Híinoré sóola foribó dé tuáñttún. Tuñí zodi sóoli no faró tóile, guñça Ruáinggar fafílik asé. Fafílik loi tuñí mocora goró. Fafílik loi boithók goró. Tuáñr pilin sóite, bát sóite, fokót sóite, fura Ruáingga dibo dé no né? Añára nize dibolla toiyar. Tío bázi, tuñí ziín elómdar ókkol sinó, óine, tuáñre ziíne sábot goré, tuáñr ARU mazé tuñí loiyó, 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 óine, yián zuk. Ar ziín elómdar ókkol asé, hítarar hotá loi tuñí solor. Fafílikor hotá hontú loiyó tuñí? Ar zobinor mazé zan de de tarár hotá hondin loiyó, hondin fúinno, hondin tarár loi mocora goijjó? Toi iín beggín hosúri de híte tuáñttún. Hosúri añára mori foijjonto tuáñre diyum de. Kiyólla tuñí añárar maa baf, fura Ruáinggar maa baf boinno dé hétolla. Decór bútore ók, baire ók, honó tonzim ók, honó faáth ók, muúmikká zai fare ar no fare, ar hoddé óile yián tuáñr duara faribó dé. Tuñí cúde yá bidecór mazé elómdar hodún asé, tarár loi mocora goró. Decór bútore zan de de, tarár loi tuñí mocora goijjó. Tuñí tarár loi zuhazuk goijjó. Toi tuáñttún tarár loi mocora gorí, tarár loi zuhazuk gorí, tarár loi dhil gorí, fura koum fafílikore tuáñttún mocora diya foittó to. DG sáb, tuñí diyó né? Híyan tuáñr golot. Hétolla hoiddé, ói ki ói de híin giyé goi. DG sáb, aijja tuáñr femilire ekkána gorí fotó loi felaiyé de óile, tuáñr dile zodi bordac gorí no faró de óile, aijja añárar maa baf, añárar bái boin, añárar zobin, añárar zat Moge engorí hótom gorí feledde, añára keéngorí bordac gorír? Añára keéngorí bordac gorír? Allar waste, Allar waste, DG sáb, añárar ocánti gínor mazé tuñí uddúa borat loi, borat boi, ze zobinor mazé átiyar dóri zan der, hítarar loi tuñí dhil goró, tuñí tarar loi zuhazuk goró. Tóile fottek department muúmikká zai faribó. Ar noóile uán hoóide tuñí koumor bazaror mazé, na, átiyar sára aññí dec loi diyum, aññí tuáñrar cánti aní diyum, tuáñrar kamiyabi aní diyum, noóile tuñí dhikela gorí do. Fura koume átiyar dóijje di félai do. Tuáñttú honó ekká mocora diya foribó to. E Ruáinggalla mocora asé de diyan. Óito mara foribó, noóito holom loi fait gora foribó. Tuñí e diyan jinícoré koumoré zanai do. Ki holom loiyaré one añáráre dec loi diba de? Ki añárar azadi loi diba de? Náki átiyar dóri mari mori loi diba de? E diyan jiníc koumoré zanai do. Híyan tuáñr boro hók. Fura koume sai táikke de tuáñr mukóttu ki neele. Te yían tuáñttú koumor antazoré buzá foribó. Aijja tuñí DG boinné ho bosór óiye? Saudi Arob dór, Amerika dór, Malaysia dór, tuñí hoó manúic loi miliyó? Hé? Tuñí din tinó hín tuáñr fuain, añára ki mokdumor feçot óiye de né? Ó DG sáb, añárattú maa baf nái? Añára bái céc de noó to? Tuñí ziínoré ador gorór, bukot loór, tuñí ziínoré zaga doór, híinoré yó maa baf, maa bafe fúçaiyé dé, Añárattún héndilla ma baf asé to, añárar yó ma bafe fúçaiyé dé. Toi aziya héndilla maincóre tuñí forók gorí, hé? Kessú tuáñr fuain banaiyó. Ar hodúnoré tuñí lati mari bukottún duré goijjó. Golot to beggín tuáñr DG sáb. Híyan nogorí. Fottíkkan decót aiyó tuñí. Fottíkkan decót ai. Gurattún gura Ruáingga loi tuñí mucára goró, boitók goró. Fura Ruáingga tuáñre sáñt dibo. Buijjó né DG sáb? Híyan zodi nogoró dóile, honíke mumike zaibar nái, honíke mumike zai no faribó. Kiyólla tui murubbi de hétolla. Tui murubbi ói nize baade, ya tui koumoré buz diba de, ya tui koumottún buz lo, hóde aziya 75 lóti aré de asé, endilla óiye, endilla goijjé, ki faiyé hoó. Afsusor hotá DG sáb. Ín kiyólla gorí no faridde, híyanor rasta tuáñttún dahái diya foribó añárattún. Ói nai, 75 lóti añára endilla endilla goijjí, bas siyasoti levelot goijjí, átiyar levelot goijjí. Honí mikká kiyólla mumikká zai no farir. Ó koum ókkol, ehón ki goittám? Tui koumottún mucára lo na, DG sáb. Koumottún mucára lo, koumoré búhor lo. Zine zobinor mazé átiyar dóijje taráre búhor lo. Íba ARSA ók, íba RSO ók, íte íte ók, íte úite ók, íba tuñí ók, íba añí ók. Fottíkgua departmentoré tui búhor lo. Háilla binna kamiyab. DG sáb, háilla binna kamiyab. Zodi cúde endilla, ite kotá uáñr dai gutá marer, ite dai iyór mazé kotá leká leker, añí kotá video lamaiyum, hínor duara honodin kamiyab no óibo. DG sáb, kamiyab óite amam, mastor, holomdar, siyasotdar, átiyardar, beggínottún tebil ekkán ówa foribó. Toi aziya 57 dece ekkán tebil banai giyé, tebil híyanor mazé fura koumoré anón giyé de tuáñr zimmadari. Híyanor mazé tuñí mehénnot goijjó né bazi? Ar nogoró dóile goró. Tuáñre sáñt diya foredde né? Añára diyum de. ARU mazé tuáñttún yá 13 sit asé hoór. Zine sit dóri boi táikke, e koumolla, zobinolla, tuáñr añçi bade sáhos faiddó no dibo de, hín raikkó de tuñí. Toi baade héndilla manúic loi tuñí ARU mumikká zai faribá né? Toi ARU zodi mumikká zai no fare dóile, fura koum keéngorí mumikká zaibo? Ó DG sáb, tuñí yián báfo. ARU re abar baró. Decór bútottún, Bangladecóttun, oinno oinno decór mazé ze duggún elomdar asé, fottíkgua elomdar. Onor tebil yián mozbut gorí, dhoóñr gorí salu goró. Fottíkgua bái aindór mocuwara loiyaré tuáñr ARU zodi salu gorí faijjó dóile, fura Ruáingga salu. Tuáñr ARU zodi mumikká nizai faijjó dóile, fura Ruáingga beggún mumikká zaiya. Aziya fura Ruáingga mumikká zai no fare de cúde tuáñr duara. Añára dekí de yián dahái dite DG sáb guccá óiba nai, guccá óile óibo baade. Tuáñr hotár mazé juab diya foredde. Bas, tuáñr hañsé diyan aros. Ehón añárattú ki gorá foredde? Ki zobinor mazé átiyar dóri mari mori do añárar hók luwa foredde? Ki holom de one loi añárar hók loi di faribá de? E diyan jinísoré koumor bazarot tuli ano. Koumoré zanai do. Añára tuáñr uddú sai táikki de no, no baade. Hé? Añára tuáñr uddú sai táikki de no, no. Toi tuñí 13 ki gorí faribá de hoó? 13 manúic asé de, héçe 13 zon 24 zon boni, híine beggín Mogoré sabot goré de. E koum keéngorí mumikká zaibo? E koum keéngorí aré faida hásil goríbo, añáre hoó DG sáb. Hétolla hoóidde bazi, age tuáñr ARU re mozbut goró. Ói né? Age tuáñr ARU re mozbut goró de, dun elomdar asé, beggínoré dhaki tuáñr ARU mazé loi ano. Háilla binna dec kamiyab. Zedún parti asé, beggín kamiyab, háilla binna azadi faiyé. Toi ziyán gorá forer, tuñí ziyán gorí faribá, híyan zodi tuñí no goró dóile, ó bazi, e koum keéngorí mumikká zaibo? 70, 75 bosór lóti aré zodi añára iín goijjí, uún goijjí, uún mikká zai no fari, híte eén gorér, baade YouTube wala hodún ki ki gorér, híin uddúa tuáñr galottú aiyér en hoddé óile, iín no de hotá, DG sáb.